Minasan, konnichiwa. Again, so dito na po tayo sa Monday 3. Natapos na po natin yung Monday Ichi. Okay po? So dito naman, so column nyo to, ni Nanyo irimasu ka. So ano po yung ilalagay natin sa sentence? Okay? According po yan sa first sentence na una. Okay? Ichibang imo no itotsu erande kudasai. Example, Rei, example, asoko de, basu ni, so basu ni, so ano po ba yan? Is it norimashita, agarimashita, or tsukimashita, or hairimashita? Okay, so the answer is ichiban. Again, so this is the way of answering the question, no? So again, separate paper po na answer sheet. So kotaiwa, or the answer is ichiban because basu norimasu. Okay, so shade nyo. Kailangan po hindi lalagpas yung shade. Okay, yeah, let's go on 19. YouTube. Okay? So, can you read again? Again, paki-answer lang po and then send me the correct answer. Okay, the 20 rin. Okay, next. So, 21. So, there's 21 to 22, 23. Okay, so 25 to 28. There we go. Iruha ga futaimasu. Okay. Hako ni ringo. And so, arimasu. Okay, ichi ni san yon. Okay, the last, 28. Ay, mega miniwa, tsukueno. Okay, so nasaan siya? Ni arimas. Okay po. Again, so that is the last part of eto Mojikoy or vocabularies on JLPT N5 po. Okay? So next time po is sasagutan na po natin. We will check po kung tama po ang sinenyo sa akin. Okay po? Thank you po. Arigatou gozaimashita.